Оператор роб бойынша іздеуде жүрген Біріккен Араб Әмірлігінде ұсталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет бұған дейін оператор роб серіктестігінің бұрынғы құрылтайшысына аса ірі мөлшерде жымқыру күдігімен халықаралық іздестіру жарияланған болатын. Ол Дубай қаласында ұсталып, Интерполдың көмегімен Біріккен Араб Әмірліктерінің уәкілетті органдары қамауға алды. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасының бас прокуратурасы оны экстрадициялау рәсімін жүзеге асыруда.